Hai aneuk-aneuk muda meutuah, hai aneuk dara meutuah, wahai para gadis remaja, walaupun kalian masih menganggap diri orang muda, maté nyoe nyak hana tatujan pajan trok. Yak beuet bék gadôh, yak beuet beuna sabe, seumbahyang adat barangkaban peubuet. Bék kubah-kubah seumayang nyan. Raya that risiko tatinggai seumayang. Na taseumayang salah watée. Taseumayang jan-jan nyang galak tanyoe. Tatem kaza seumayang, tapi tateuka tinggai. Seumayang luho poh 1, taseumayang poh beuet. Seumayang luho poh beuet, seumayang asa poh beuet, taseumayang sigoe ngon maghrib. Fawailul lil musallin. Ureuëng seumayang hana teupat watée, ureuëng seumayang cak-cak canggée, nyan ureuëng nyan tamong nuraka wailun. Ikheun lé awak hana seumayang, kumah ka han, cok, ha ka nyan. Tamong nuraka ka hana ka seumayang. Na taseumayang hana paih watée, tamong nuraka wailun. Man lé awak hana seumayang sama sekali. Ho tamong? Bak nuraka nyang hana iéh Fir'aun. Sabab manusia paleng brok, makhluk paleng brok lam donya nyoe kon Iblih nyoe. Soe cit? Awak hana seumayang. Iblih geupeuteubiet lam syeuruga lé Allah gara-gara han ipatéh peurintah Allah geuyue sujut keu Nabi Adam. Han item sujut keu Nabi Adam, geuuse lé Allah Taala lam Quran. Kon sujut keu makhluk, peubuet sujut di ateueh peurintah Allah. Ureuëng hana seumayang, kon sujut keu makhluk, langsong hana sujut keu Allah. Paléh Iblih han sujut keu Nabi Adam. Paléh ureuëng hana seumayang, langsong keu Allah han geutem sujut. Soe brat paléh? Anda jeuet tahu sabab na rata rumoh kah? Mubuat. Brok ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Iblih paleng-paleng nyan pih sigoe sagai hana sujut keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang keu Allah han geutem sujut. Iblih han item sujut keu makhluk. Ikheun lé Iblih, "Ilong ya Allah, meunyo keu Adam hana kusujut, meunyo keu droen kumeusigoe, sampai keu maté kutem sujut." Geupeugah lé Allah, "Hai, meunyo kah ka sujut keu lôn, peurintah lôn maka cit sujut keu Adam." Imeudawa Iblih han item. Ureuëng hana seumayang kon sujut keu makhluk. Wasjud. Wasjud li rabbika. Bersujudlah kepada Allah, kepada Tuhan yang menciptakan kamu. Tanyoe geuyue seumayang, han teutem, jahat that geutanyoe. Maka Allah Taala neubri kode, soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad. Nyang ék ikot Nabi Muhammad adalah ureuëng, meunyo dalam ayat bunoe, "Liman kana yarjullah." Siapa yang sanggup menteladankan Muhammad sebagai teladannya dalam kehidupan? Allah neujaweueb, "Kon mandum hamba nyang peugah droe umat Muhammad ék diikot Muhammad, meusoe-soe ék seutôt Nabi Muhammad, peugah umat droe, peugah droe umat Nabi Muhammad mangat, tapi keu peubeutôi droe, nyoe lagée umat Nabi Muhammad payah ikot lagée atoran Allah." Neupeugah lé Allah, "Nyang nyoe umat Muhammad, nyang nyoe umat Nabi lôn Nabi Muhammad, liman kana yarjullah." Orang yang masih, manusia-manusia yang masih yakin bertemu dengan Allah. Na di antara geutanyoe nyang hana tayakin meurumpok ngon Allah? Ho na, nyang mandum neuseuôt tiga teupông geutuléh lé malaikat bak bangai-bangai droe. Na lam kawan nyoe nyang hana patéh meurumpok ngon Allah? Na jaweueb bék disu, gadôh su neundreuk. Na yakin droe meurumpok ngon Allah? Yakin. Meunyo yakin Allah Taala geujaweueb. "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbi ahada." Yakin tapeugah tanyoe meurumpok ngon Allah. Na yakin meurumpok ngon Allah? Yakin. Hana meurumpok inoe. Uroe kiamat geutanyoe pasti akan berada di hadapan mahkamah Allah. Kalau benar kita yakin bertemu dengan Allah, bagaimana ciri-ciri orang yakin bertemu dengan Allah? Kan bak tanyoe peugah, kan bak peugah-peugah haba, kan bak peumeri-meri droe, kan bak peusaleh-saleh droe. Allah nyang bri ukuran. Manusia nyang beutôi yakin meurumpok ngon lôn, kiban hi manusia nyan dalam dunia. Nyoe bék na uko gob, neuuko droeneuh. Bék na kalon ateueh gob, neukalon droeneuh. Dubna yakin meurumpok dengan Allah. Dubna yakin kita akan mendapati apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Falya'mal amalan shaliha. Ureuëng nyang yakin meurumpok dengan Allah, ureuëng nyan pasti geutem ibadat kepada Allah. Meunyoe tanyoe hana taibadat, sulet. Bunoe tapeugah, na yakin meurumpok ngon Allah? Yakin. Asa bunoe na seumayang. Oku tuwoe ku, kon. Kon, peue kon? Munafék teuh. Ureuëng munafék nuraka wailun. Bahkan neuraka sakar geukeubah lé Allah. Meunyoe beutôi tanyoe hamba Allah, umat Nabi Muhammad, maka yakinilah meurumpok dengan Allah. Di antara tanda-tanda ciri-ciri ureuëng mengakui meurumpok dengan Allah, maka mereka falya'mal amalan shaliha. Beribadat kepada Allah saleh. Nyoe nyang doa Nabi. Wa ala ibadillahi shalihin. Ya Allah, neubri rahmat dan sejahtera kepada hamba yang saleh. Allah Taala kiban geukheun, "Falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Meunyoe ka taibadat, bék keu gob, ibadatlah keu Allah. Bék meukareuna-kareuna, bék meunoe, bék meudeh. Ayat nyan teungku, "Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Ureuëng nyang patéh na uroe kiamat. Meunyoe tanyoe tapatéh uroe kiamat, ék tapatéh lagée Nabi Muhammad peugah, ék taikot lagée Nabi Muhammad arah. Kiban hi patéh keu uroe kiamat? Meunyoe patéh keu uroe kiamat mangat ngu. Peugah aju lôn kupatéh na uroe kiamat. Uroe kiamat, meunyoe patéh uroe kiamat, ka bék uroe kiamat tok neupatéh. Beuneuyakin cit na nuraka, na syeuruga, na mizan, na hisab, na tutu siratal mustaqim, na ié krueng Kal Kausar. Lagée meutuléh lam Quran, "Inna a'tainakal kausar." Ata Nabi Muhammad nyang geupeugét lé Allah, kulam khusus geubri keu Nabi, dan Nabi akan geubagi keupada umat deungon bak uroe kiamat. Meunyoe tanyoe tapatéh na uroe kiamat, bék lé neupeubuet desya syedara meutuwah, sabab desya nyang tanyoe peubuet ihue geutanyoe lam nuraka. Peugah droe patéh uroe kiamat, tayakin na nuraka, desya mantong tapeubuet, kurang aja geutanyoe nyan. Nyang laén bak nyan neuteurjeumah keudroe, hana kupeugah lé nyang ka poh 11. Wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Tugas geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad, ingatlah Allah selalu, setiap detik, setiap nafas yang engkau keluarkan. Yakinilah, di situ ada nikmat Allah. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah.